Fi 'di mwynhau y blwyddyn tramor y mwyaf, definitely. O'n i 'di caru mynd tramor a jyst cael y siawns i i fyw a i fyw mewn gwlad gwahanol. Er enghraifft, es i i Baris, i Baris a, a nes i wneud gwaith fan'na ac roedd o jyst yn siawns, roedd o jyst yn profiad hollol newydd iddo fi ac wedyn nes i i astudio yn Sbaen ac ie, o'n i'n gallu astudio a, a mynd i'r traeth ar y, ar yr un pryd oedd yn gwych.